From morning to afternoon. Zing ihsi in sun tiang, tuzan tiang, nan zate cibai. First, I want to congratulate the Kuanka Nursery School students for graduating and going to a higher level. And I would say God bless you, keep up the good work, and keep on learning. You will never fail whenever you learn. Always seek and seek to go higher. A hmaisa bik ah kan fanau le buai latu zaten ka lo lungawipi tiah lungawipinak ka lo hlan i, hmailam vivo ah Pathian in mi hlawhtling, mi ropi zetzet ah nan zate in lo cangter hram seh tiah duhsaknak ka lo hlan si. And to the teachers, Cu lawng hman si loin zirhtu siamah zate hnen khalah keep up your good work, your commitment. You have done very well. When I can see throughout the years, I can see their improvement. Nan hnaṭuannak le nan cangvaihnak ka hmuh tikah nan pumpek awknak a ropi ka ti. And I always come to your church. I love your singing. You all are very good singers. Nan hnen i ka ron tikah hin thangṭhatnak hla nan sak hi nuam ka ti tuk. Nan zate in hlasak thiam singer ding nan si. You have a very good singer here. Believe or not. Yeah, very good singer. I used to hear him singing, but I don't know why he don't want to sing. Ka cu ka let lo ve ding aw, nan theih ko pang. Praise the Lord. It's good to be with you all again. Pathian ṭhatnak ruangah nan hnenah ka rong thei sal hi ka lung a awi zet si. And today I'm going to share on the special gift. Tuisun ah nan hnenah laksawng hleice timi thupi kengin Thuthang ṭha sim ka duh. And you can find that these are two verses in the Old Testament and in the New Testament also. Cumi cu Thukham Hlun ah siseh, Thukham Thar ah hmun hnih ah kan hmu thei. In Isaiah chapter 7 verse 14, Isaiah bung 7 cang 14 lam kan zoh si len. It's a prophecy of the baby Jesus coming. Jesuh Khrih a rung suahnak ding thu Isaiah a rak sim khawlmi kan hmu thei. And in Matthew chapter 1:23, it talks about the manifestation of the baby. Matthai bung 1 cang 23 kan zoh a si len, cu rak sim sungmi a tak rori in naute Jesuh Khrih a rung suahnak thu a famkimnak kan hmu. It says, "The virgin will be with child and will give birth to a son, and they will call him Emmanuel." Cathianghlim kan hmuh vekin, Bawipa in profet hnenah falahim pakhat in fa a vun ding i fapa a hring ding. A hmin ah Immanuel tiah an ko ding, tiah a rak sim ciami a kimnak dingah hi bangtuk thil a cang a si. Yes, which means God with us. Amen. Cumi umzia cu Pathian kan hnenah a um tinak a si. Now, I always look forward to Christian times, Christmas time. Christmas tikcu caan kan thlir tikah, Christmas tikcu caan a hngakhlaptu minung paziat nan um? Zohman in nan kut nan hngakhlap lo si maw? Christmas hngakhlaptu nan kut thlir ding ka lo sawm. Lungawi. Now, for me, it is a very meaningful, and throughout the world, Christians look forward to it. Kei ka hrangah cun Christmas tikcu caan hi caan sunglawi thil thupi zet a si. Kei lo si lo Christian zaten cumi cu thupi zet kan ruahmi ni le caan si. Yes, a great time of rejoicing, celebrating the birth of our Lord Jesus Christ. Kan Bawipa Jesuh Khrih a rung suah cam, lungawi le aipuang sopar te kan lawm tikcu caan a si. Remembering the coming to earth to save mankind. Cumi cun in duhdawtnak ruangah hi lei rori a rung suahnak kha a thar in in theihter. Is there any command in the New Testament that you must celebrate Christmas? Thukham Thar ah hin thupek Christmas nan lawm tengteng a ṭul timi thupek a um maw? Have anyone read about it or have heard about it? Cumi thu cu nan hmu dah maw, nan thei dah maw? Huh? No, you don't even find it there. Right or not? I want to catch you all. Okay. Now, Christians around the world rejoice in remembering the birth of our Lord Jesus. Tui caan ah hin leilung tlun pumhuap Christian pawl cun kan Bawipa Jesuh Khrih in rung hawlnak kan hmang sal i cumi lawm in kan tikcu caan kan hmang ṭheu. Even though it's not mentioned, but we all rejoice in the world because of what has written that he is coming to save mankind. Bible sungah Christmas lawm tengteng uh timi ngan in a um lo nain kha kan hrangah a rung a si timi kan theihfengnak hin kan thinlung ah hin lungawinak in pe a si. Now you look at KL, okay, you are staying around here. Hitawk KL kan zoh ding, kan kiangkap. You look at the mall and Shopping mall kan zoh ding. And so on. What do you see? Shopping mall kiangkap kan luh tikah ziang si kan hmuhmi um? A lot of decoration, isn't it? Mawi zet ih an ceihmi phunphun kan hmu si ko lo maw? And all the carols we sang, isn't it? Cu lo hman si loin Christmas carol hla phunphun an phuan celcel. Yes, even non-Christians, they celebrate Christmas. Christian lo pawl khal in Christmas hi an rak lawm ve a si. But in a different meaning. Asinain annih cun an lawmsan kha a sullam a dang. It's a time of merry making, parties. Annih cun kha mi tampi hrangah cun taksa thauthernak caan an rak hmang. Then you have the one with the long beard, white beard, red, all in red, coming to give presents. Cun, cu lawng hman si loin kha Christmas putar a phunphun in kha tivek zawng in a bek cu an hmang. But we Christians also follow, isn't it? Khatlam zawng ah kannih Christian khal in an tidan kan cawng ve si ko lo sawm. Some they have Santa Claus, isn't it? Santa Claus hmun hrekkhat ah cun kan hmang phah pah si ko lo maw? But actually, it is just a fable. Himi cu a ngaingai ten ti le khon cun thil ngaingai hnakin a von phuah cop le a kiangkap boruak sawn si. The only one who can give you eternal life is our Lord Jesus Christ. Kumkhua nunnak in pe taktak theitu umsun cu kan Bawipa Jesuh Khrih lawng si. So they have a time of fun, you see, but and then drinking and so on. Then they go back. Tomorrow, what happened? Mi tampi cu lungawinak tikcu caan thawn an hmang, asinain an kir sal thaisun ah ziang a cang? Headache, stomach ache. Pathian tel lo cun kha an lu a na, an pum a na. Said because of a lot of drinking and so on. Zuan in a phunphun in tisa lawmnak in Christmas an buah ruangah riahsiatnak in a thlun. It's a waste of money. Sum le pai tamtak an cem ih sumpai khawhral lak men vek ah a cang annih hrangah cun. That's why you see, for us, we try to commit ourselves during all this festive time to give to the poor and needy. Kannih hrangah cun hi caan sunglawi tak hi cuvek ih khawhral men loin a ṭulmi farah harsa hnenah peknak thaw in kan nun kan caan hmang dingah kan tim kan tuah. Now remember, whatever little or much you are given, A tam maw a mal na pekmi hi, you are helping somebody. Midang na bawm tinak si. And when God see from above, say, "Well done, my good and faithful servant." Pathian in midang hrangin a pek suah tikah hin hi a tam a mal zoh loin na siamnak a zoh ih sal ṭha rinum na ti ṭha tiah Pathian a lo lawm si. So I believe this all that we need, the satisfaction of seeing somebody being helped, that in time to come, you can help some other people. Curuangah a thupi zetmi cu tu tikcu in kannih rori khal kanmah le kan tlin dandan in midang hrangah thluasuah thlentu, midang bawmtu kan si ding ih thil thupi zet si. Now God has given Sunbeam Home this ministry of helping people. Pathian in Sunbeam Home hi midang bawm thei dingin bawmnak hnaṭuan sunglawi ṭuanvo in pe. We started 28 years ago. A liamcia kum 28 ah khan kan rak thok ih, We take very young children in. Nauhak tete pawl cutawk ah cun kan rak cohlang. Within these children, some are battered. Hrekkhat cu nauhak duhnung tete an si, hrekkhat a si le cu polhrawl zetzet. Some, their parents, they quarrel, they don't want them. Sometimes I receive baby 8 months old. Hrekkhat cu nu le pa an tavo ih, cutin nu le pa an fate an duh lo ih, thla 8 hrawng fang nauhak tete tla hrekkhat cu kan rak cohlang men. You know what type of trauma they have inside them? An sunglam ah hin natnak trauma an nei. When I was looking after them, Cuvek pawl kan fingkhawi tikah hin, because when we go to every room, khaan khat hnu khaan khat kan feh tikah, we go and pray for them. An hrangah thla kan camsak. And you can hear them crying. Cule khun duhdawtnak thawi thla kan camsak tikah hin an ṭap thawm kha kan thei thei si. They miss their parents. Cucu lungawinak ruang si, an nu le pa an ngai si. We can only be a foster parent to them. Kannih cu anmah fingkhawi lawng kha kan ṭuanvo, kan tuahsak theimi cu si ko. Now always remember this. Curuangah hi cingkeng ringring uh si. If you cannot, don't get into marriage. Na fale na zohkhenh paih lo si len nupi pasal nei lo. Beginning is fun, you know. Curuangah a thok cu khatlam ah cun lungawi za si ko ve. Holiday, everything is so darling, darling. Holiday, darling, darling kan ti, my dear, my dear kan ti. And after that, Asinain rei lo te ah all sorts of work will come out. Harsatnak a phunphun ra. So my advice is that the person that you can be faithful to is our Lord Jesus Christ. Curuangah mi pakhat hnenah kan rinumnak zate kan pek dingmi bik cu ngaiten Jesuh Khrih hnenah a si. So you see, for us, Christian, it is celebrated in a very special and meaningful atmosphere because of a special gift. And this special gift is our baby Jesus. Curuangah kannih Khristian hrangah cun a boruak le a kiangkap lawm men hi a si lo. A sunlawi hleicenak cu Pathian in hleice laksawng in pekmi a um i, cuih hleice laksawng cu thil dang si lo, amah Jesuh Khrih rori hi Pathian laksawng in pekmi a si. Jesus came down to be like us. Jesuh Khrih cu van sunlawinak tlan in kanmah vek si ding a hi lei ah a rung. So, but the people, they believe in incarnation. Curuangah minung a rung camnak kha kan zum. Incarnation, you die already, you come back as somebody. Oh, hrekkhat cun hiti nan ti, thih nunun tiin kha na thi ding i thil pakhat khat ah na rung cang timi kha an zum. But Jesus is different. He is God himself. Asinain Jesuh cu cu vek a si lo. Amah rori kha Pathian a si. He just want to come down to be like us. Cui Pathian cu hi lei ah hin kanmah a vekmi pakhat si dingah a rung a si. To help us. In bawm dingah. Because he loved mankind. In duhdawt ruangah in bawm dingah a rung a si. Anyone can tell me why he loves mankind? Ziang ruangah so Pathian in in duhdawt ti in sim theitu nan um maw? First, he started Adam, isn't it? Created Adam, then Eve. Adam le Evi sersiamnak a sin a thok. And always in the Garden of Eden, he is there, always going there, talking to them. Right now, because he loves them. Mankind, he made like himself, like his own image, and he loves them. Amai bangpi in Eden dum ah Evi le Adam a tuah i, anmai hnenah a leng, an pawlkom aw, cuti in duhdawt zetin tikcu caan an rak hmang ti kan thei. So you see, our baby was born in a manger. Cu vekin amah thawi kan pehzom awk sal theinak dingah khan ran rawl peknak hmun ah cutin a sunlawinak tan in a rung suak sal si. In a village, don't know where in the, what you call, the Middle East there. Hi Jesuh Khrih suahnak kiangkap lam kan zoh a si len. Born in poverty. An suah tikah hin harsatnak, farahnak karlak ah a suakmi mi tampi an um. So it's just like anyone. He was born like us, came down like us. Cu vekin kan Bawipa Jesuh Khrih khal hi farah zetin, harsa zetin hi leilung tlunah a rung suak. Now at the time, you see, no one knew that he was coming. Cutawk tikcu caan ah cun kan Bawipa Jesuh Khrih a ra ti kha an thei lo. No one cared that he has a life. Himi in nun a nei, a nei lo ti khal kha an rak ngaihsak lo. He came just because he wants to visit us. Hi leilung tlun ih a ronnak san cu nangmah le keimah in rong hawl hmu dingin a si ron. So you look at this past promise. Curuang a thuanthu kan von zoh a si len. The basic for our hope is found in the way God has kept his promises in the past. Kan ruahsannak khuitawk ah a ṭhung aw ti si len Pathian ih thukam Bible ihsin a liam ciami par ihsin a rak ṭhum awmi par a si. Yeah, the story begins in the Garden of Eden. Kan thuanthu timi cu Eden dum ihsin a rak thok ih. In those tragic few moments, riahsiatnak le ṭahnak thuanthu karlak ah, after Adam and Eve had eaten the forbidden fruit. Pathian ih khammi thingrah an ei hnu ah. So, paradise was violated by the entrance of sin. Pathian in paradise ihsin a dawisuak ih cutawk ah an lut thei nawn lo. So Satan won. Curuangah Satan in hmaisa bik nehnak a rak co. So God has actually planned a very beautiful what for us human. Sihmanhsehla Pathian in a duhdawt zetmi minung hrangah cun ruahmannak mawi zet le ṭha zet a nei lai. But his plan was spoiled. Cui a tumtah khuakhanmi vekin ke a kar. And our first parents has fallen from innocence. Bible sin kan zoh tikah kan nu le pa hmaisa bik cu sualnak nei lo sin sual ah an rak tlu. For the moment, sin spread, straining everything it touched. Sual in cutin minung zate cu in luah khat thluh. Now, what will God do? What if you also, what will you do? Cu tikcu caan ah cun nang khal sual ih cuti fanmi dinhmun ah khan nangmah kha Pathian dinhmun ah te um tawn, ziang na tuah ve ding? How would you do? Ziangtin ha na ti ding? You see this, what God would do. Pathian a tuah dingmi. For those who have turned against him, right, he would not even want to destroy them. Adam and Eve, he didn't want to destroy them. Amah a dokalhtu Evi le Adam sual ih a khatmi an si ko nain Pathian in ti siat theinak, siatsuah theinak a nei nain a siatsuah lo. So you see here that he loves us dearly. He loves human beings dearly. Cutawk ihsi kan hmuh theimi cu a hmet that siang lo kha duhdawttu Pathian a sinak kha Eden dum ihsin kan rak hmu thei zo si. So he does not want to give up the human race. Minung hmuahhmuah kha cimit thluh thei a si ko nain Pathian in cumi cu duhdawtnak ruang a tuah lo. If he has given hope on us, he has given us up, what is going to happen? Evi kan zoh a si le khun sual tluknak ruangah zianghman minung hrangah tuah theimi nei nawn lo. We got very nice country to stay if he has given us up. Ngaingai tein ti le khun cun Pathian in khai si khat in thlahthlam lam ta sisehla minung hrangah ruahsan ding um nawn lo. Right or not? Si ko lo sung. If he has given us up, Pathian hi kan parah ruahsannak nei loin beidong fithla sehla, then all human beings have a very nice and beautiful place to Leilung tlun minung pawl hin nuam zet ih um theinak chance ṭha kan nei ding a si maw? You understand what I say? Si lo. Ka sim duhmi san nan thei maw? Now, if he has given us up, what will happen to us? Pathian hin in dungtun lam ta sehla kan parah ziang ha thleng ding? Hmun nuam takah zalen tak kan um thei kem? No, we cannot. Cannot. We will be in hell. Hremhmun ah kan um ding. Yeah. Ṭah le hacang hrialnak hmun ah kan um ding. So he doesn't want to let Satan win the battle. Curuangah dovawknak ah Pathian in Satan kha a neh lam ta ding a duh lo. So the promise in the purest form for this was God will do something about sin by sending someone to this earth. Pathian in thutiamkam, thukham hlun sin rak tuahsakmi cu sual ah kan tlu zo ko nain kan parah Pathian khan beidong ta loin ruahsannak a neih hrih ruangah, duhdawtnak ruangah mi pakhat khat kan hrangah in run kuat suak dingin kha tumtahnak ruahmannak a rak nei. But who and how and where and when? Cumi cu zo a si, ziang tikah, ziang tik caan ah? Like just now we read Isaiah chapter 17, verse 14, and Matthew chapter 1, verse 23. You see. Mitui Isaiah bung 7 cang 14 le Matthai bung 1 cang 23 kan siar zo bang khan. Behold, a virgin shall bring forth a son, and they shall call his name Emmanuel, which Ngaihnik, fala thianghlim in fa a vun ding ih, cule a hmin ah Immanuel ti a si ding ih, cumi umzia cu Pathian kan hnenah a um tinak a si. Now, here, this is a question many people always even ask, even now, huh? Tuisun ni tiang Khristian mi tampi thusuhnak an suhmi cu himi si. Can a virgin bear a child? Fala him in nau a pai thei pei maw? Cumi cu tuisun ni ah mi tampi thusuhnak ummi si. Fala him in nau a pai thei pei maw? Cannot, isn't it? Thil si dan pangai ah hin cun mipa ci tel loin a cang thei lo si ko lo sung. But only through a miracle of God. Asinain cumi cu a cang thei mangbangza Pathian ih hnaṭuannak feh tlangin. So in Luke chapter 1, verse 34 to 35, now if those who are taking notes, you take down all these verses, no, because I'm not going to read them, no. Oh, it's too long. Si, a sau tuk ruangah Bible bung cang tete rak hminsin duh khan Bible bung cang tete lawng rak hminsin ding ih cipciar in ka lut lo ding. Chapter 1, verse 34 to 35. Luke bung 1, 35 in 36 kan zoh si len. And this is what Mary asked the angel, "Since I am a virgin." Mary in hitiin vancungmi hnenah, "Kei cu fala him ka si," si, tiah a ti. The the, what you call, angel answered, "The Holy Spirit will come upon you, and the power of the Most High will overshadow you." Vancungmi in hitin a ti, Thlarau Thianghlim huham in a lo thuam ding ih cahnak a lo pe ding, tiah a ti. So the Holy One to be born will be called the Son of God. Curuangah na neih dingmi mi thianghlim cu Pathian Fapa tiah kawh a si ding, tiah a ti. So you see, in the start of the New Testament, Curuangah thukham thar a thoknak lam kan zoh a si len, it details the wonderful birth of Jesus Christ. Kan Bawipa Jesuh Khrih a suahkehnak cipciar pawl tla kan hmu. Of how the Savior came to the world to save us. Ziangti vekin kan leilung tlunah kan Bawipa Jesuh Khrih a rung timi thuanthu pawl kan hmu thei. Jesus did not come to earth as a conquering king, as what most of the Jews were hoping for. Jews pawl in nehtu siangpahrang vek ih ra dingin Jesuh an beisei lai ah kan Bawipa Jesuh Khrih cu cuti vekin a rung lo. Because of the prophecy, those people there, the Jews and so on, they expected the person to come in as a great king with great army conquering and helping them. Jews pawl in an rak beisei dan ahcun Jesuh Khrih hi siangpahrang vekin cahnak huham thawn a rung ding ih anmah nehnentu Rom le a cozah pawl hmuahhmuah a run nehtu dingin cuti vekin rung dingah khan beiseinak an rak nei. But he came as a humble man. Asinain a run tikah cuvek si loin tangdor le lungnem in a ra. Being the son of a carpenter. Curuangah cabuai tuahtu fa dinhmun in a ra. He came that we may gain life. Curuangah a niam bikin a rung ih cumi cu nunnak in pe ding a si. So in John 10:10, Curuangah John bung 10 cang 10 kan zoh si le, the Bible tells us that the enemy comes to steal, kill and destroy. But Jesus came to give life and life abundantly. Ca Thianghlim ah rukru cu ru ding, that ding le siatsuah ding lawngah a ra. Asinain kei cu nunnak an nei, tlamtling zet ih an neihnak dingah ka ra, tiah a ti. So Jesus came to what, to save us from the clutches of death. Curuangah kan Bawipa Jesuh Khrih cu thihnak lak ih ta in run suak dingah, nunnak in pe dingah a ra si. So what happened when Adam and Eve sinned? We were separated from Adam le Evi sual an tluk tikah khan kan theih cio bangtukin Pathian thawn kan rak ṭhen aw. You can find it in Romans chapter 3, verse 23. Cucu Rom bung 3 cang 23 lamah kan hmu thei. So here it says that all have sinned and fall short of the glory of God. Mi hmuahhmuah in thil an tisual ṭheh ih Pathian sunlawinak an co ban lo timi kan hmu. So, and in Romans chapter 6, verse 23, it says, tell us that the wages of sin is death. Rom bung 6 cang 23 khalah sual ih hlawhman cu thihnak a si timi kan hmu lala. So when man sin, we are separated from God. Curuangah Ca Thianghlim ihsin kan hmuh theimi cu Pathian le minung cu a ṭhen awmi kan rak si. It's like a big wide gap, it's so very far. Curuangah hla zet in minung le Pathian hi a rak ṭhen awmi kan si. So no matter what we do, we cannot reach the other side. Ziangti vekin thil ṭha kan tuah si khale Pathian ih tahfung kan thleng ban dah lo. So you see, whether you are doing good deeds or religion or teaching that you get, Na thil ṭha tuahnak in siseh, na zuamnak in siseh, zirhnak ṭha ṭha na ngahmi khal in we cannot reach God. Pathian ih standard, Pathian ih tahfung sunlawinak a thleng ban thei lo. So we Christians must always be reminded that is why God sent Jesus to earth to be the savior of mankind. Curuangah kannih Khristian pawl in kan cinken ringring dingmi cu, cuvekin ṭha thei lo, Pathian tahnak tling lo kan si ruangah kanmah ai in awhsaktu le in runsuak dingah kan Bawipa Jesuh Khrih a rung ti hi kan cinken ringring ding a thupi ngaingai. He is a gift that God gave to us. Cu kan Bawipa Jesuh Khrih cu Pathian in a sunglawimi laksawng in pekmi si. You can find it in Romans chapter 6, verse 23. Cucu Rom bung 6 cang 23 ah kan hmu thei si. So you see, Jesus came to save men from their sins and bring us closer to the Father. Curuangah kan Bawipa Jesuh Khrih a run tikah hin minung le Pathian karlak a cat zomi pehzom sal in sual lak ih ta in runsuak ih Pathian thawn nai aw sal thei dingah, nai aw te um thei dingah in hruai dingah a rung si. John 3:16. John bung 3 cang 16nak. John 3:16. John bung 3 cang 16nak nan thei cio maw? You know, huh? Yeah, we know. You know, huh? Okay. In Myanmar what? Pathian in leilung hi a duhdawt tuk ruangah a Fapa neihsun a pe. Amah cu zokhal a zumtu hmuah thi loin kumkhua nunnak an nei ding ti kha kan hmu. You mean your pastor only know, you know? Mipi tein nan thei maw, nan siar duh maw? Ok, kan siar khawm pei, zaangfah tein. Johan bung 3 cang 16nak. Pathian in They are better than me. Keimah na thiam sawn ka ti aw. Because you are the one who teaches them. Now, Jesus came to this world to save us and deliver us from all sin. Curuangah kan Bawipa Jesuh Khrih cu hi lei a run tikah hin kanmah in run suak ding le kan sualnak lak ita in thlen suak ding a rung si. You can find it in 1 John chapter 4 verse 10. John kuat khatnak bung 4 cang 10 lamah cumi cu kan hmu thei. It is written that Jesus came as the propitiation of our sins. Jesuh Khrih cu kan sual thawinak, lungawinak in tuahsaktu dingah a rung a si timi kan hmu. And because Adam and Eve both sinned against God, and because of their sin, mankind was separated from God. Adam le Evi tluknak ruangah minung cu Pathian thawn rak ṭhen awmi kan si. And you can find this in Romans chapter 3, verse 23. Cucu Rom bung 3 cang 23 mi tu kan siar ding kan hmu thei. So here it tells us that all have sinned and fall short of the glory of God. Mi hmuahhmuah in thil an tisual ṭheh ih Pathian sunlawinak an co ban lo timi kan hmu. So you see, Romans chapter 6, verse 23 also says that the wages of sin is death. Rom bung 6 cang 23 khalah sual ih hlawhman cu thihnak a si timi kan hmu thotho. Now, when man sin, we are separated from God. It is like a big and wide gap that no matter what we do, we can never reach the other side of God. Curuangah minung cun ziangti vekin thil ṭha kan tuah kan zuam meng dan khal si le kanmah ih zuamnak le thil ṭha tuahnak in Pathian hnen a thleng theitu zohman kan um lo. So that's why God sent Jesus to earth to be the savior of mankind. Curuangah Pathian in Jesuh Khrih a run thlahnak san hi leilung tlun milai zate run suaktu ding a run thlah a si. He is a gift that God gave us. Amah hi Pathian in laksawng in pekmi sunglawi a si. Find in Romans chapter 6, verse 23. Rom bung 6 cang 23 ah kan hmu thei. See, the birth of Jesus was a marvelous thing. Curuangah kan Bawipa Jesuh Khrih a suahnak hi mangbangza thu rori a si. His birth was foretold by the prophets in the Old Testament. Thukham hlun ihsin prophet pawl in an rak sim sung, an rak sim khawl cia. So Jesus is the Son of God and He is God. Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si, amah rori hi Pathian a si. Okay, right now. Now, what Jesus did for us. Jesuh Khrih in ziang ha in tuahsak? Now, as we think of what our Lord has done for us, Von ruat, von ruat awla kan Bawipa Jesuh Khrih in kan hrangah ziang ha in tuahsak? He said He stepped from heaven to earth. Van ihsin lei ah a rung ih. From the worship of angels. Vancungmi pawl ih an biaknak ihsin, amah an biak an thangṭhatnak ihsin. To the mocking of cruel men. Misual pawl ih hmuhsuam nautat dingah a rung. From glory to humiliation. Cu ihsin minung pawl in an hmuhsuam an nautat dingah a rung pe aw si. So you see, Jesus, to provide our salvation, Jesus came in human flesh, took upon Himself the form of a servant. Curuangah van ihsin a run tikah hin minung taksa pian hmangin a rung piang ih kan sualnak hmuahhmuah cu amai parah a ret ih kan sual phurin kan hrangah a nun a pe a si. And became obedient to the point of death. Cutiin thih tiang rori in kan hrangah a pai thu a thlun a si. Even death on the cross. Cucu cross par ih a thihnak ah khan a langter a si. Philippians chapter 2, verse 8. Filipi bung 2 cang 8nak ah thih tiang rori in pai thu a thlunnak le cross par a thihnak kan hmu. So you see, our Creator became our Savior. Curuangah tuihsun ni ah Bawipa, kan Bawipa le kan Pathian ah a rung cang si. So He deserves our heartfelt worship and humble adoration. Tuihsun ah hin kan hmuahhmuah suah tahratin upatnak sunlawihnak kan pek ih kan biak le kan cawimawi, kan thangṭhat hi a phu umsun amah a si. And so all glory to God. Amen. Sunlawi upat ropitnak Jesuh in co thluh hram seh. Amen. Now we can all proclaim, we have life. Tuihsun ah hin kan zate nunnak neitu ka si tiah kan au suahpi thei. Altogether, we have life. Kan zate nunnak ka nei kan ti pei uh. Nunnak ka nei. In Jesus Christ. Jesuh Khrih ah. Amen. Amen. All glory to God. Pathian sunlawinak cang thluh hram seh. Amen. Amen. So God bless all of you. Have an enjoyable holiday. Pathian in lo thluasuah cio sehla sunglawi zetin holiday hmang cio uh. God bless you in all your needs. Pathian nan ṭulmi zate lo thluasuah hram seh. Amen. Amen. Anything, whether you are sick, whether you have problem, whether you have a relationship problem, Nan harsatnak, nan damlonak, pehzom awknak piahtana ziang hmuahhmuah. Or business and all that thing. Na hnaṭuannak, na sumdawnnak ziang tikkim ah. This is my Christmas gift to you all. I ask God to bless all of you. Nan hnen ihsin nan hnenah Christmas laksawng ka lo pek duhmi cu nan zatin Pathian lo thluasuah hram seh. Amen. Let's give God a good. Pathian sunlawinak kan pe. Now, I want you all to remember this, no? Remember this, huh? Himi pakhat te nan theih ding ka duh. If there is no Christmas, Christmas a um lo si bang ta sehla, then there is no Good Friday. Good Friday kha a um thei lo ding. Right now, no Christmas, how can there be Good Friday? Christmas a um lo hi tin si Good Friday a um thei ding. No Good Friday? Good Friday a um lo cun. Then there is no Easter Sunday. Cusin Thosan ni kha a um thei cuang lo ding. No Easter Sunday? Easter Sunday um lo ahcun. There is no salvation. Rundamnak a um thei lo ding. No eternal life in God. Kumkhua nunnak Pathian ah timi kha a um thei lo ding. You remember this. Curuangah hi thu te hi I'm reading again to you. Ka ron siar sal ding na hrangah. If there is no Christmas, Christmas a um lo ahcun, then there is no Good Friday. Good Friday timi a um thei lo. No Good Friday. Good Friday a um lo si ahcun, then there is no Easter Sunday. Thosal ni a um thei lo. No Easter Sunday. Thosal ni a um lo si ahcun, then no salvation. Rundamnak kan timi hi a um thei lo. No eternal life in God. Kumkhua nunnak Pathian a um thei lo tinak si. God bless you. Pathian nan zate lo thluasuah hram seh. Amen. Thank you very much.